Jadi, makkekkuewe okkoni uleng aruwa monro dalam penanggalan Hijriah. Bulan Sya'ban ini adalah pembukaan sebagai menyongsong bulan suci Ramadan. Pintu gerbang menuju bulan suci Ramadan. Iyanatu passabarenna, narekko yengngerrang ero, kita lagi berdoa. Mappammula uleng Rajja, mello doangngi, dan selalu diulang-ulang doa itu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Uleng Rajja yellauwi ri Puang Allah Ta'ala, napabbarakkakengngi Puang Allah Ta'ala, nawerengngi Puang Allah Ta'ala barakka pada bulan Rajab. Pada bulan Rajab, setelah itu masuk bulan Sya'ban, yellausi ri Puang Allah Ta'ala, nawerengngi Puang Allah Ta'ala barakka pada bulan Sya'ban. Nennia maladde yello ri Puang Allah Ta'ala untuk sampai bulan suci Ramadan. Magi nello barakkae pada bulan Sya'ban? Narekko okkoni uleng Sya'ban ye, nawerengngi Puang Allah Ta'ala barakka, maka insya Allah malomo-lomo matu, magampa-gampangngi matu, nennia weddingngi jaji masagena pappenedditta pada bulan Ramadan. Terutama sekali maradde yellau barakka ajjappa-jappangnge. Ya. Barakka kesehatangnge. Magi na maradde yellau? Narekko uleng Sya'ban ye, nawerengngi Puang Allah Ta'ala jappa-jappang, gangkanna menyongsong bulan suci Ramadan, maka yero amala-amala deceng maegero wedding memenni ipersiapkan pada bulan Sya'ban ini. Itulah sebabnya maladde yappatu-patukangi aja tapaja mellauwi ajjappa-jappangnge, terutama pada bulan Sya'ban ini. Iya. Untuk masuk bulan suci Ramadan, engka matu pakkasuwiang, engka matu amala melo pegau, de nulle sukkue narekko de najjappa tauwe. De nulle sukkue. Pakkasuwiang agero? Ibadah yang berat. Iya, ibadah yang berat. Aga iyaro? Iyanaritu puasaewe. Itu narekko de nato majjappa, siladdeki mappuasa. Iyaro lagi majjappae, biasa de nappuasa. Biasa ki runtu majjappa de nappuasa? Biasa ki di? Magala jokka, magala lari, magala mammotoro, magala lo galunna, tapi de nappuasa. Nih, magala ye, tapi de nappuasa. Nih. Apalagi narekko de memang najjappa. Nih. Oleh karena itulah, idi maneng ki hadir, dan termasuk saya pribadi, selalu saya mintai Puang, werengnga kasi ajjappa-jappang. Iya. Dan itulah yang selalu kita juga minta di dalam salat. Itu narekko to massempajang, salah satu doa kita di dalam salat, ino ajjappa-jappang ero. Ya. Tegi monro yellau? Itu narekko to massempajang, pallawangenna suju'e, suju' ki yolo, nappa tudang, nappa suju' kedua. Pallawangenna naye, Okkoniro tapakanjaki ladde pello doatta. Aga je melo yello koro? Siaga yello koro? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Siaga maneng? Arua. Arua proposalta okko Puang Allah Ta'ala. Arua yellau. Iya. Magi narua yellau? Sininna ye maladde maneng yapparelluang. Iyanatu passabarenna iya selalu saya sampaikan. Sempajang parellu toga tapegau, sempajang sunna toga tapegau, pakanjaki lalo bacata koro. Pakanjaki lalo. Tega ji rumah sempajang. Iwenni, iwenni. Kemarin ini. Massempajang loro ka. Iya. Engka to pas ko yoloku. Pas ko yoloku, massempajang. Onro cinampe'na massempajang, melo mupa mita napaja. Billa tongeng mabbillami. Wettunna sujud, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dessa makkeda aga nabaca. Ya. Dessa makkeda aga nabaca. Jadi magampang tu narekko meloki mitai passempajangnge. Kedai degaga nabaca ya. Degaga nabaca. Padahal itu sitongeng-tongenna sikkiri'na, sikkiri'na ero ribaca ero, kan sunnami. Sunnami itu sikkiri itu, Allahu Akbar, kusujuki, subhana rabbiyal a'la, kan sunnami ero. Iyaro pentingngero muttamai rokong, iyanaritu tuma'nina. Iyaro tuma'nina ero. Tega yaseng tuma'nina? Mappeso-pesauki. Tennangngi. Tennangngi. Tennangngi koro. Narekko de'na to mabbaca, siladde tennang tauwe. Iyanaro nengka baca-baca. Iyanaro nengka baca-baca. Menurut gurutta Imam Malik, salah seorang pendiri mazhab Imam Malik, termasuk niasengnge tuma'nina narekko ibacai wekka siseng ero sikkiri ero, walaupun satu, tapi itaro malappa-lappa. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Namo siseng naseng gurutta Imam Malik, yang penting malappai. Iko gurutta Imam Syafi'i, wekka tellu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Narekko roko'ki, narekko sujuki, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Manyameng-nyameng toja sedding. Ya, manyameng-nyameng sedding tu ku malappa-lappai. Ya. Narekko tottudanna, purani sujud nappa tottudang, pakanjaki. Pakanjaki koro. Magi melo pakanjaki, yena aruwae. Aruwae melo pakanjaki permohonan kita kepada Allah. Rabbighfirli, e Puang, taddampengenga Puang. Warhamni, tamaseika Puang. Wajburni, teppangngi sininna akurangekku Puang. Mega ladde kasi akurangekku, teppangngi Puang. Warfa'ni, tapenre kasi pangkakku Puang, tapakalebbika Puang. Warzuqni, tapakkedallerika Puang. Wahdini, tarengnga apatiroang Puang, jellokengnga kasi laleng makanjae. Wa'afini, tapajjappaka Puang. Wa'fu anni, tamapekengnga Puang. Subhanallah. narekko ipakanjaki ro nanu-nanunna ro, tidak mungkin mabbalaki massempajang. Dena mungkin mabbalaki. Narekko tapahangngi bettuanna iro. Nah, inatu narekko to massempajang, agguruki matteru. Agguruki matteru. Iye. Ye nonnangngi pentingngi, penting, dan semuanya penting sebenarnya, tapi tapahangngi ro, termasuk ello dongetta, iyanaritu wa'afini. E Puang, tapajjappaka kasi Puang. Tapajjappaka. Jamaah yang dimuliakan Allah, salah satu werekkadanna kasi di gurutta ro napudangi. Magiro narekko torroko, na iyaro baca-bacaero subhana rabbiyal azim ibaca. Degaro gaga baca-baca laingnge. Magi nengka subhana rabbiyal azim. Magi nengka narekko to sujud subhana rabbiyal a'la. Degaro baca-baca laingnge wedding baca. Makkedai salah satu witaro guruttaro, iyaro subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la narekko to sujud, sebenarnya makkebettuangngi makkeda, iyaro kalimat subhanallah, nasaba termasuk werekkada makadde, makadde ladde ro werekkadero. Makkebettuangngi makkeda, narekko torroko, dena mungkin makanja rokona tauwe, dena mungkin makanja sujudna tauwe, narekko dena sehat. Dena mungkin. Narekko dena ajjappa tauwe, dena sukku ajjappa-jappanna, dena mungkin makanja rokona, dena mungkin makanja sujudna. Luar biasa ini. Tabe, engka tau nasaba de nulle kasi, de nulle toli maleppunoi. Biasa ki maleppuno? Biasa ki di? Nah, iya. Biasa ka maleppuno. Biasa ka maleppuno. Bottoang maccenne-cenne pa kita. Iko maleppuno tauwe, maccenne-cenne ga sanaro. Maleppuno mato kata sangi. Ya. Narekko roko tauwe, de nulle makanja rokona narekko maleppuno tauwe. De nulle makanja rokona tauwe. Mapeddi isi tauwe. Nulle mo kira-kira roko narekko mapeddi isi tauwe. Mapeddi ulu. De nulle makanja roko narekko mapeddi ulu. Mapeddi uttu. De nulle makanja. Nappi nakarawa uttuna majjangiruni. Majjangiruni. Jadi, ibaca subhana rabbiyal azim, ibaca subhana rabbiyal a'la, makkebettuang makkeda, asukkuruka ri Puang Allah Ta'ala, takko nawerengngi Puang Allah Ta'ala ajjappa-jappang. Makkedani subhana rabbiyal azim. Luar biasa ini. Iya, luar biasa. Yang kedua, magi nengka subhana rabbiyal azim. Magi nengka subhana rabbiyal a'la ibaca. Sebenarnya makkebettuangngi makkeda, de nasembarang tauwe sujud, de nasembarang tauwe roko. Taissemmo iyaro iblis. Iya. Iyatu iblis, yaseng makkeda mateppeki idi ko Puang Allah Ta'ala. Lebbipi teppe'na alena ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ladde teppe'na ko Puang Allah Ta'ala itu, iblis tu. Makanya ladde. Apa jeppunna ko Puang Allah Ta'ala, makanya ladde. Tapi engka siddi jama-jamang de nulle pegau'i. De nulle pegau'i. Aga jama-jamang aga de nulle pegau'i. Iyena suju'e. Iyena suju'e. Makanja ladde. Iko mabbicara teppaki nakalaki. Nakalaki iyaro iblis ero. Tapi de nulle suju'e, de nulle. Iyatonaro kedo-kedo suju'e ro. Narekko sujuki die, sujuki, borengngi ro. Borengngi ibalisi. Gorai. Magi nagora? Iya kasi ye ettaku na makkasiang. Maddatu sebbu makkasiang. Nekia nasuju, nasuroka suju ko Puang Allah Ta'ala. Magi dolle suju e. Ye, ye, na, umma'na Muhammad e. Umma'na Muhammad, we, sujui. Yetona tu passabareng, abengangetta sujui, nassabari natottama suruga. Jadi pamege sujutta, pamege sujutta, natottama suruga. Nasaba engka siddi sahaba, engka siddi sahaba, Tuli maddapicu ku sideppena Nabitta. Cede-cede engka sikoro maddapicu. Iyaro Nabitta ro narekko engka to makkuaro tuli maddeppe-deppe, tuli nita perhatikangngi. Aga ngare ye, aga ngare mi lo napudanga toi. Biasa ki tau mita makkuaro to. Narekko engka tau tuli jokka bolata, aga ngare mi lo napudanga ye. Pasti engka melo napudanga. Melo giro, engka melo nellau, engka melo menenreng. Iye, iye tauwe, iye, sahaba Nabitta, tuli maddapiccui. Kadai, engka melo napudanga iye. Gangkana de metta terus tarangi ko Nabitta. Surona Puang Allah Ta'ala. Engka je ro melo pudangi, nakke masirika. Masirika. Makkeda pudanna, aga ro melo pudanga. Makkeda iyaro sahaba e, surona Puang Allah Ta'ala, melo laddeka matu. Narekko ko suruga, meloka mewaki sideppe. Melo laddeka mewaki sideppe matu ko suruga. Makkedai Nabitta, narekko meloko mewaka sideppe matu ko suruga, pamegaiwi sujudmu. Pamega sujudmu. Narekko meloko mewaka sideppe ko suruga. Aga bettuanna ero? Pamega sujudmu, pakanjaki sempajammu. Ya. Pakanjaki sempajammu. Nigi-nigi melo mewaka sideppe ko suruga, pamega sujudmu, bettuanna pakanjakiwi sempajammu. Idi manenna ye. Narekko meloki mewaki sideppe surona Puang Allah Ta'ala sibawa tama suruga, pakanjakiwi sempajatta. Pakanjaki. Jamaah dimuliakan Allah. Yena ye, pada bulan Sya'ban ini, tennapodo nawerengngi Puang Allah Ta'ala ajjappa-jappangngi, natarima lodongetta ku Puang Allah Ta'ala, ne lodongetta e. Sarekkoammengngi napajjappaki Puang Allah Ta'ala pada bulan Sya'ban ini, lettu matu okko Ramalangnge dan seterusnya. Gangkanna meloni matu iye pakanjaki. Di dalam beberapa literatur, bahwa iyaro narekko uleng Sa'bangngi, ternyata makkeda Nabitta, "Yarfa'illahu a'malal ibadi kulliha fi hadza syahr." Iyaro narekko uleng Sa'bangngi, melo istor, melo ilapor, laporan tahunan. Itu pale amala'ta ye, ada namanya laporan harian. Ada laporan ta 7 hari. Nah, laporan, aga je senna pake makkoe, laporan mingguan. Ya. Ada laporan harian, ada laporan sepekan, ya. Ada laporan tahunan. Ya. Iko laporan harian, tungke-tungke subuh, tungke-tungke assara, itu dilapor lagi amalata. Ya. Iya makkekewe, itu narekko subuh makkekewe, timbang terime malakae. Malaikat yang menjaga tadi malam siap-siap untuk naik ke langit melaporkan amal kita. Dan untuk malaikat yang akan bertugas hari ini juga siap-siap untuk melaksanakan tugas. Tegi monro timbang tarima? Ya, sip, sip, Pak RT, monro timbang tarima. Okkoi, okko wettu subuh e. Iyanatu passabarenna, narekko to massempajang subuh, kita semua ini, demi to taseddingi. Bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala, egana malaikae. Egana malaika sibawaki massempajang narekko subuh. Magai? Malaikat bertugas engkai sibawaki massempajang. Nennia malaikat yang sudah melaksanakan tugas tadi malam itu, nennia malaikat yang akan bertugas hari ini, maddeppungengngi okko wettu subuh e. Jadi, iyanatu nappatu-patukangngi Nabitta. Aja lalo, aja lalo to alpa untuk berjamaah subuh. Dena gaga pada roginna, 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 roginna tauwe. Narekko sellengngi, na de nassempajang subuh mabberjamaah. Rugi laddeki. Magana to rugi ladde? Meloi penre catatatta. Meloi penre amalatta ero. Catatan terakhir kita, okkoro. Catatan terakhirna malaika ero. Aga koro catatan terakhirna? Berjamaah subuh. Berjamaah subuh. Narekko matinro mopi tauwe, depa nassempajang subuh, mangoro mopi, catatan terakhirna, aga koro taroki? Tinro. Tinro. Ya. Tinro. Depa nassempajang subuh. Jadi idi manengngi tellauwi ri Puang Allah, termasuk saya, wellau ri Puang Allah Ta'ala. Tennapodo kasi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala, nawerengngi Puang Allah Ta'ala cenneng ati untuk selalu massempajang berjamaah subuh dimanapun kita berada. Nasaba engka to tu tau, yeko ko kamponna, rajimmo massempajang. Tapi narekko messuni saliweng kampong, loni jokka-jokka, biasani de najampangimi. Jaji ellau ri Puang Allah Ta'ala, dimanapun kita berada, okkoki kampotta, dalam perjalanan, musafirki, okkoki kamponna tauwe, tuli tapannennungeng ero, selalu berjamaah subuh. Agapi narekko assarai. Eko assarai, timbang tarima to malaika koro. Iyanatu passabarenna, malebbi ladde to mabberjamaah assara. Malebbi ladde kutu. Mabberjamaah assaraki. Yeko wita subuh, mega tau manggai malemma-lemma ni ku subuh. Yesiro ku assarai. Wah, maraji-raji to koro. Maraji-raji to nasa massempajang assara. Magi na maraji sempajang assarae? Mattengngangi majjama tauwe. Wah, mattengngangi majjama. Mattengngangi makkareso, massappa-sappa tauwe. Namelo salai. Iro marejjing isalai iro. Marejjing isalai. Wah. Isalai jamangnge cinampa. Iko passappa dui, pabbalu. Makkeda, "Wae, rogiki ye." Isalai balu-balu e nataro massempajang. Isalai balu-balu e. Ya. Tabe, idi manengngi pole tana marajae. Pole haji, pole umrah. Engkana tu pengalamatta di, engkana pengalamatta. Iye ku tana Mekkah, okko Madinah, dan pada umumnya, pada umumnya okko Mekkah ro, okko Jazirah Arab, namo mattengngangngi mabbalu, mattengngangngi sitama tauwe, nabbang, pabbangngi ko masiji, aja lalo mattawa, nasalaiko tu, langsung natutu tokona. Natutu tokona. Tappa tattutu maneng tokoe. Dega wedding mabbalu. Magai? Di sana itu, itu diwajibkan. Iwajibkan itu mabberjamaah. Diwajibkan itu. Makanya tidak ada orang tinggal. Wajibkan. Yang kedua, nah, ini yang penting ini. Yang kedua, itu ku Jazirah Arab, okoro, pada umumnya, nigi-nigi tau bangngi pabbangnge, natattimpa tokona, pada salama. Itu tokomu matu tu nale negara. Diblokir itu. Diblokir. Makanya metaui tauwe. Hei. Aja macapa-capa. Aja macapa-capa mabbalu okko wettu bangnge pabbangnge. Magi nasaba de tana nacallamu negara. Nacallako. Jaji metau tauwe. Ya pone ide de to metau. Ya, de to metau. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, idi maneng ki hadir perlu pada ipakanjaki. Pakanjaki. Kemudian selanjutnya, iyaro pale narekko uleng dalam, ada laporan mingguan, ya. Essona Kamisi kemarin ini, essona Kamisi, itu juga dilapor malah kita. Ya, laporan pekanan. Lapor tokoro. Termasuk bulan Syaban ini. Iyena uleng Sabbangnge, melo ilapor sininna amalatta. Iyaro laba-laba ero. Iyaro laba-laba ero. Mappamula, aga matu narekko pura uleng Sabbang ye? Aga matu narekko pura uleng Sabbang? Ramadan. Ya. Mappamula Ramalan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, istor manenni pada bulan Sya'ban ini. Setoran laporan tahunan. Ya, laporan tahunan. Yenaro passabarenna, ilalenna uleng Sabbang ye, tapakanjakiwi bateta makka amala. Aga melo ipegau pada bulan Sya'ban ini? Yang pertama, tapamegewi berjamatta. Ya. Pakanjakiwi sempajatta. Agapi? Tapakanjakiwi, tapamegewi puasata. Ya. Yero Nabitta narekko tama uleng Sabbang, menurut Aisyah, benena Nabitta. Iyaro pangulutta Aisyah, naita iyaro Nabitta narekko uleng Sabbangngi, we, mega ladde puasana surona Puang Allah Ta'ala. Termasuk benena napudangngi. Napudangngi Nabitta benena. Iya makkekkewe uleng Sabbangngi, macawe'ni tu tama Ramalang. Siapa tahu, siapa tahu, engka labe-labe ero wettunna biasa Ramalang, engka cutitta, mapparengngerang Nabitta. Siapa tahu engka inreng puasata depa tawajai. Ya, makanya tabe di mana ke, ya, parengngerangi. Siapa tahu idi makkunraie, wettunna ro biasa labe ero, engka mopi inreng puasata. Kesempatan ini, engka kesempatan untuk makkamaja puasa. Kada wae, mega apa bela? Siaga egana? Pitungngesso? Engka mopa wettu ye? Malampe mopa, lebbi pi 20 essona. Kangngessewe, itu sudah masuk tanggal 6 Sya'ban. Lebbi pi 20 essona. Atau idi oranewe? Siapa tahu idi oranewe puraki biasa Ramalang ro, malasa-lasai. Malasa-lasai kasi. Mapeddi, mapeddi aga senna ro. Mapeddi wettanna. Ya, makkalili wettanna ro, nakenna cika. Silakan tidak berpuasa. Atau pura kasi ro mallaleng. Mappammula ye kamponna ye, lo Makassar, wedding de to mappuasa. Wedding. Magi nasaba sipakassarangi. Kurang lebih 100 kilo. Narekko lebbini kurang lebih 100 kilo, wedding de na to mappuasa. Wedding de na to majjuma. Wedding de to majjuma, wedding de to mappuasa. Narekko sipakkassarangi makkaro. Ya. Itu adalah sebenarnya wae. Maladdeki nanennengi Puang Allah Ta'ala. Ya, nennengi Puang Allah Ta'ala. Yeko pappuasa, to pappuasai. Taroni je, namo to mallala to mappuasa to, de to je na marejjing. Mai na marejjing. Kattuda-tuda mi ko toe. Ero riolo marejjing memang, marejjing nasaba mallalengi, jokka jita. Atau unta, atau makkenyarangi, marejjing memang. Iyapa makkekkewe kattuda-tudami. De na marejjing, tuda-tudami ko toe. Ya, de na kedo-kedo. Ya, de to nalari. Kade wae, ajana. Ajana ikalle, mappuasani. Mega pengalaman ye, kada namo marejjing iya mappuasa tokka. Namo marejjing mallala mappuasa tokka. Magai? Itu matu narekko to massulu liwa rejjinna. Maka rejjing narekko to massulu. Magi na marejjing narekko to massulu? Iko ramalang itu namo maga rejjinna to mallala maga, magampang narekko to mappuasa. Magi nasaba massama-samangi mappuasa. Iyapa narekko to massulu, we, rejjing paga. Alaletai moto muanre subuh. Jokkaki pasae manre maneng tauwe. Idi bawang mappuasa. Jokkaki manre-manre tauwe. Idi bawang mappuasa, maka rejjing. Jadi itu pale pakkasiwiangnge makanja meto narekko to massama-samang. Ya, magampang-gampangi seddi tu narekko ramalangi to mappuasa massama-sama manengi. Padami mabbere jamae. Manyameng-nyameng seddi narekko to mabbere jama, manyameng-nyameng. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, ini penting sekali nih. Termasuk ipamegai pada bulan Sya'ban ini adalah memperbanyak salawat. Tapamegaiwi salawatta pada bulan Sya'ban ini. Aga saba'na? Ternyata uleng, iyaro ko uleng Sa'bangi, iyanaro wettu iyaro uleng Sa'ban ini naturung aya'na Puang Allah Ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Siana naturung ero? Uleng aga naturung? Ternyata turung ya pada bulan Sya'ban. Iyanatu nengka makkeda ero uleng Sa'bang uleng salawa. Iyaro uleng Sa'bang uleng salawa. Nasaba okkoni naturung parintah. Innallah, majeppu Puang Allah Ta'ala. Wa malaikatun, sininna malaikatna Puang Allah Ta'ala. Yusalluna 'alan nabi. Massalawa maneng okko Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina, sininna to mateppe'e. Sallu alaihi wa sallimu, assalawa maneng ko Nabi Muhammad. Appassalama maneng ko Nabi Muhammad. Ini perintah salawat turun pada bulan Sya'ban. Makanya tabe, tapamegai laloi salawatta pada bulan Sya'ban ini. Yero salawa'e maka gampang. Tudang-tudangi wedding mamega salawatta. Tetto-tettokki weddikki massalawa. Jokka-jokkaki weddingngi massalawa. Lari-lariki weddingngi massalawa. Liu-liuki weddingngi massalawa. Matinroki de nulle massalawae. Iyaku matinro de nulle massalawae di. Ya. Iyami narekko meloki matinro, assalawaki. Narekko meloki matinro, perbanyak salawat di situ sebelum tidur. Jamaah dimuliakan Allah, tega yaseng salawa? Biasa nakkutanang itu, tega ji yaseng salawa? Allahumma sholli ala Muhammad, salawa. Jaji narekko inaro batissaro sala, enaro tapakkoli-koling, "Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad." Meloki tambah-tambahi, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Makanja mato narekko tapalai. Melo siki tambah-tambahi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jaji mato. Nah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wedding mato. Salawat to iyaro. Ilalenna tu sempajangnge engka salawa kaminang makanja. Iko Syekh Ali Jaber, puncakna kaminang makanja salawae yang kita baca narekko to massempajang. Namanya salawat Ibrahimiyah. Tapala maneng mo ero to? Narekko engka tau de napalai, berarti de nakua makanja tahiyana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Engka siddi to panritata mappaseng-pasengngi, narekko wenni Jumai, narekko wenni Jumai, onna wenniwe, wenni Jumai, sibole-boleta tabaca ye. Salawat Ibrahimiyah. Wekka siaga ibaca? Wekka 100. Wenni Juma. De to sempa wenni Juma, makkekkue, matu. Narekko de to sempa, matu narekko to jokka-jokka, tudang-tudang naro bacai. Ya. Nasaba tapalamo, namu de tangi bo, tapala. Jamaah yang dimuliakan Allah, aga kanjana narekko to massalawa? Ah, ini terakhir. Engka siddi hadese narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan wahidatan, sallallahu alaihi asyara salawatin, wa huttat anhu asyru khati'atin, wa rufiat lahu asyru darajatin." Makkeda Nabitta, nigi-nigi to massalawa lao ria satu kali. Makkedai Nabitta, "Sallallahu alaihi asyara salawatin." Massalawai Puang Allah Ta'ala wekka 10 ko alena. Laiwala ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Makkedai Nabitta, "Wa huttat anhu asyru khati'atin." Laisussurengngi dosana, 10 dosana ilollorengngi. Wa rufiat lahu asyru darajatin. Nennia ipenre pangka'na 10 derajat. Sisengngi massalawa, nawala Puang Allah Ta'ala salawatta wekka 10. Nennia nalollo Puang Allah Ta'ala dosata 10. Nennia penre pangkatta 10. Sisemmi. Apalagi narekko wekka 10. Apalagi narekko wekka 100. Luar biasa. Iyanaro passabarenna maladde yappetu-petukeng kepada kita semua, idi maneng ke hadirin. Aja lalo nato engka, deto alleppa untuk bersalawat. Iya. Walaupun sebenarnya engka onroanna, ya, engka onroanna. Biasa ya upalettukengngi. Makkeda sininna tu jama-jamangnge, sininna tu baca-bacae, engka onroanna makanja. Narekko makkekkuewe, makkekkuewe, aga kaminang makanja ipegau makkekkue? Aga kaminang makanja? Sikkiri'na doccilitta. Narekko makkekkue, iya makkekkue sikkiri'na doccilitta. Aga sikkiri'na doccilitta makkekkue? Marengkalinga. Jaji narekko maccarama tauwe, ipake doccilitta marengkalinga, sikkiri'na doccilitta isi. Iya. Makanja narekko to mangaji, tapi engka onroanna, engka onroanna. Aja lalo na to mangaji narekko maccarama tauwe. Engka to biasa makkoro di, maccarama tauwe, we, nageso alena mangaji. Tania onroanna. Tania onroanna. Ya. Tania onroanna. Engka onroanna. Sikkiri'na doccili ipake marengkalinga. Iko magai? Narekko maccarama. Narekko makkatoba tauwe, aja lalo to mangaji. Narekko makkatoba tauwe, meloki to cenga. Lairita iyaro, lairita pakkatobbae. Ya, lirita pakkatobbae. Ya. Iyanatu narekko makkatobba tauwe, makkatobbai, ya, pengalamakku iya narekko makkatobbaka, de' nako metta narekko makkatobbaka iya. De' nakena metta. Taccinapemi. Magai? Iyaro pale carana tu mapperhatikan, 10 mi tu menne'. 10 mi menne' nulle cenga tauwe. Narekko naliwenni 10 menne', tamani, ih, cannunnuni. Cannunnuni tauwe tu. Narekko cannunnuni magani? Tinro. Matinroni, de' nagaga. Narekko makkatobbaki 20 menne', ih, 10 mi tu menne' naperhatikang tauwe itu 10 mi. Iko monrinna ero 10 menne' de' nagaga naperhatikang. Ya. Jadi tabe makkunraie, walengngi pekerjaan rumah di, pekerjaan rumah ye, idi maneng ye. Narekko meloki tes-tesi lakkaitta, meloki tes-tesi lakkaitta, makkeda matinroga narekko loi majjuma magampang ladde. Dua tatanai. Dua tatanai. Bapakna, niga to makkatobba onna ko masiji e? Iyaro tatanai. Nomor dua pertanyaannya, aga napau? Yeko de' nulle jawab i, ai, pole matinro tu. Pole matinro ko masiji. Niga to makkatobba, de' wisseng kade niga. Aga napau? De' tu wissengngi kade aga napau. Pole matinro tu. Pole matinro ko masiji. Makanya di maneng ki hadir, narekko tollo majjuma, matu di, juma matu to? Makanya tu narekko loki lo majjuma, matinro-tinroki cinampe. Matinro-tinroki cinampe. Ya, 10 menne' matinro. Ya, tette 10 matinro-tinro cinampe. Tette 11 atau, ya, yang penting matinro-tinro cinampe. Matu narekko lettu di ko masiji, macakkani pakkitanna. De' tulle matinro ya, minum kopi. Minum kopi ta dua kaca. Ya, insyaallah. Narekko minungi kopi, de' natinro. Kalamanna purapi minum nappa matinro. Jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan pada bulan Sya'ban ini, mari kita perbanyak amal kita. Ini adalah gerbang menuju bulan suci Ramadan. Insyaallah narekko pada bulan Sya'ban ini mega amalan-amalan kita, engka tona puasata, insyaallah nanti ketika masuk bulan suci Ramadan, weddinni pede makanja, pede meningkat, batita makkamala pada bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan apa yang sampaikan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.